Azul, atan ihi s wudem unṣib d Ɛebdelḥaq Ben Cixa ara yuɣalen d asleɣmay n terbaɛt n la JSK, d ayen i d-yeffɣen ass-akini s wudem unṣib sɣur la communication Mobilis, umbeɛd tin n la JSK i d-traduin, traduction cwiya, la traduction Google. Meɛni maɛlic, l'essentiel xebbren-aɣ-id belli ass-akini Mass Ben Cixa d netta ara yuɣalen d asleɣmay n la JSK. Ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ kan le communiqué, ad t-id-twalim, ad tɛeqlem belli il y a une traduction un peu automatique dakini, xaṭer ma twalim amek la traduction-ina, yettbin-d belli c'est une traduction de l'arabe vers le français. Donc, amek i d-nnan dihina, nnan-d dans le cadre akka, le suivi des préparatifs du club Chabiba Al Qabaïl pour la prochaine saison de football. Aujourd'hui, le président directeur général de la Fondation Mobilis, monsieur Chawki Boukhzani, a reçu au siège de la direction générale le staff administratif et technique qui passe la nuit, lḥaqiqa, s taɛrabt, yesharu. Voilà, sous ces préparatifs, représentés par monsieur El Hadi Ould Ali, le président du conseil d'administration, Medden Hakim, le directeur général du club, Karim Doudane, et le directeur général et l'entraîneur de l'équipe, Ben Cheikh, ɣelṭen cwiya, Ben Cheikh Abdoulhaq. Wagi, newwi-t-id di la page officielle de la JSK, hein. Donc, le président directeur général, monsieur Chawki Bouhazni, a félicité le nouvel entraîneur, monsieur Ben Cheikh Abdoulhaq, pour son choix réussi et l'a remercié d'avoir choisi l'équipe de la future équipe. Cwiya un peu de, hein, un peu de, معليش. المهم، l'équipe de Chabibat Qabaïl et sa préférence sur d'autres offres nationales et internationales. Enfin, le président directeur général, monsieur Chawki Bouhazni, a renouvelé sa gratitude à l'équipe de marche, l'équipe حقيقة فرقة التسيير. Traduit-id, l'équipe de marche, leur souhaitant plein succès et leur a assuré le soutien total de Mobilis afin de ramener l'équipe sur les plateformes de couronnement. Tagi ur tt-fhimeɣ ara amek i tt-id-wwin i taɛrabt. Tant au niveau national qu'international, laissant place à l'équipe dirigeante et technique pour poursuivre leur travail diligent lié aux préparatifs de la prochaine saison, en particulier les améliorations. Umbeɛd, bien sûr, ssufɣen-d kra n ttṣawar, imi d-nnejmaɛen akk dinna, yettbin-d akka Weld Ɛli Lhadi, Meddan, Dudan, akked deux membres du conseil d'administration, akked yeɛni monsieur Bouhazni, akked Abdelhaq Ben Chixa. Voilà, donc, d tagi tteswira, bien sûr avec le logo Mobilis, j'espère que ur d-qqaren acimi, imi d-nkupi l'image-agi, mais il fallait informer les supporters, donc c'est un partage, normalement, ulac fell-as. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, s wudem unṣib, atan ihi Ben Chixa, d netta ara yuɣalen d asleɣmay n la JSK, s wudem unṣib i t-id-qeddmen ass-akini ar le public, ṭṭfen ttṣawra akkin s siège Mobilis. Donc, syenna, voilà, xebbren-d ɣef wayakini. Ass-agi diɣenni, yeffeɣ-d lexbar belli Raḥmani, le gardien n la JSK, i d-iruḥen di Qsenṭina ilindi, dayen, ifuk umecwar-is di la JSK, ad yuɣal, bien sûr, ar wanda nniḍen. Hatah l'annonce i d-tefka la JSK. Nous informons nos chers supporters que la résiliation du contrat liant Shamseddin Rahmani à la JSK a été actée d'un commun accord entre les deux parties. Nous remercions sincèrement et vivement Rahmani pour tout ce qu'il a apporté au club durant son parcours avec nous et lui souhaitons le meilleur dans ses futurs, voilà, dans ses futurs, bien sûr, le futur-ines, le parcours-ines i d-itteddun. Rahmani, llan wid i t-irugratin, mais llan wid diɣenni i d-yennan belli d axir imi iruḥ, imi ɛla ḥsab kra nnan-ak ur yurar ara aṭas, axaṭer yesɛa une blessure, ɣef wayakini, donc imi iruḥ i d lɛali. Deg umkan-is, bien sûr, iruḥ-d Gaya Merbaḥ, tanunsit-id la JSK ass n 20 juin iɛeddan, Gaya Merbaḥ i d-yuɣalen ɣer la JSK bac ad yuɣal d netta i d gardien principal n terbaɛt n la JSK. Voilà donc d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Bien sûr, le commentaire bdan déjà, llan wid ur yebɣan ara ama d Raḥmani ad iruḥ, ama d Gaya Merbaḥ ad t-id-awin, ama d Ben Chixa, mais wagi d football, c'est professionnalisme. Tella une nouvelle équipe dirigeante, bien sûr, d nettat ara iqedcen. Iban-aɣ-id belli jusqu'à présent, tarbaɛt n la JSK, men ɣir le gardien, ur tebɣa ara ad tɛeddi ar le mercato n ṣṣeḥ, ad d-tawi les joueurs ilaqen, alamma yewweḍ-d uselɣmay ara d-yinin awal-is ɣef waya. Tura mi d-yewweḍ Ben Chixa, ad yili yesɛa deg uqerruy-is kra n yismawen ara d-yefk i la direction, ma qeblen-ten la direction, ma walan-ten di ṣṣwab, bien sûr, imahat ad ten-id-awin. Donc, deux nouvelles ass-akini. Raḥmani, Cemseddin Raḥmani, d ayen ad iruḥ i la JSK. Ma d Ɛebdelḥaq Ben Chixa, netta d asleɣmay i d-yewwḍen ɣer la JSK s wudem unṣib. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawṛa akini, akked daɣen un peu de détails. Ur neẓri ara ayen yeɛnan nniḍen, les contrats, acḥal n yedrimen, acḥal n waya. Nekkni ur nessekcam ara iman-nneɣ deg waya akini, axaṭer mačči nekkni ara ixellṣen. Ur d-uqiɛ ara. L'essentiel ad uraren, ad ilin à la hauteur n la mission-nsen di la JSK. Lmeɛna-s ilaq la JSK ad tessefraḥ, mačči ad terbeḥ. Kan tebɣuḍ trebḥeḍ, mačči d idrimen ara terbeḥ terbaɛt n la JSK par rapport à imelyaren i ttaken trebbuyaɛ nniḍen, wala Lmuludya d winnat, acḥal ara d-tekcem deg idrimen? Ur d-tekcem ara nnefs n wayen i ttṣerrifen ɣef les joueurs, ɣef les staff d wayen nniḍen, ḥaca ma di les compétitions africaines, dinna il y aura de l'argent, effectivement, mais dinna ilaq au moins ad terju ɛamayen JSK, ilaq qabel ad tili di le podium, u ad tɛeddi umbeɛd di les qualifications, ama d demi-finale, ama d la finale, dinna ad d-tawi idrimen imeqqranen, anda dinna wi ad takebbanit n Mobilis ad terbeḥ di lǧerra n la JSK. Xas akken aṭas les dettes yellan, mazal ilaq ad tent-ṣeffi. Voilà, donc l'essentiel pour le public de la JSK, ad walin tarbaɛt lɛali, tarbaɛt ara ten-yessefraḥen, imi ara trebbeḥ, mačči kan ad trebbeḥ, ad tissin ad telɛeb, d ayen ur nwala ara iseggasen-agi ineggura, malheureusement, nettwali yiwet terbaɛt teḍɛef, u tirebbuyaɛ timecṭaḥ ttruḥunt-d xeddment match nul dagi, ur rbiḥent ara. Donc ilaq ayagi ad ibeddel. Balak Ben Chixa, ma wwin-as-id les joueurs diɣen i lɛali, balak netta ad ibeddel udem i la JSK. Ni kan Ben Chixa, le dernier titre yewwi-t la Coupe de la CAF akked la Super Coupe africaine, donc yewwi-tt l'USMA. Donc c'est quelque chose, yexdem quand même, yesɛa un bon titre, yesɛa les titres diɣen uqbel, imahat ad yeṣleḥ. Xas akken sliɣ-as ma d netta yenna-t-id wawal-nni ɣef Bellayli, asmi ttkritikkim Bellayli, yenna-ak ur ilaq ara tettkritikkim, yenna-d kra n wawal, winna ur ur iwulem ara ad t-id-yini, mais tura winna d ccɣel-is, xas yeɛni ur yeɛǧib ara i les supporters, tabaɛen les principes, surtout les principes n la JSK. Belaïli, malheureusement, yettbin-d di télévision, amek les arbitres, ɛeggeḍ, les arbitres, surtout la dame-nni arbitre. Ur ilaq ara, ilaq netta comme entraîneur ad d-yini, ur ilaq ara ad ixeddem akkenni, ilaq ad yili discipliné, ad yettrespekti l'arbitre, u ad yetturar turarin-ines, le talent-ines ad t-id-yefken. Netta imal cwiya ar Belaïli, am akken yesmeḥ-as i wayen les excès-nni i ixeddem Belaïli, ur ilaq ara wayakini, bien sûr. Voilà, d acu kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Mazal ad nuɣal imahat ar zdat di lmerkaṭu-yakini, kul ma yella kra d ajdid ad wen-t-id-nawi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin neɣ di les envois spéciaux i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.